والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба, Дала шен дуьхьа дойла. Вай дӀадаханчу хьехамехь дийца долийна дисира вай, чекхдалаза, доьзал ийман чохь кхиабар. Доьзал ийман чохь кхиабар, иза чӀогӀа коьрта ду эцу дена а, эцу нанна а, хӀунда аьлча цо уьш кхио ма-безза, уьш кхиабахь, АллахӀна хьалха чӀогӀа кӀелхьарбовла доккха бахьана ду иза. Уьш беллачул тӀаьхьа, уьш барзах дахарехь болчу хенахь а, цара дина хила долуш долу доӀанаш а АллахӀ Дала къобалдеш, и доӀанаш дӀакхочуш ду. Цара царна тӀе баьккхина хила болуш болу дика белхаш, сагӀа даларца, кхин даларца, и белхаш а оцу веллачуьнга дӀакхочуш бу. Кхана догӀучу къематдийнахь хьала а вахьа а, и доьзалхо бахьанаш дика бохур бу цунна. Амма вон доьзалхо кхиавар иза иштта цуьнан дуьхьал долуш долчу маьӀнашкахь ду. Дуьнен чохь цо иза Ӏамо ма-веззара ца Ӏамийнехь, цо цуьнан бала безаш хила болуш болу нийса кхача ца беллехь, цо цуьнан Къуръан, суннат ца Ӏамадинехь, цо и тесна Ӏадда а витина, шен дегӀан лаамашца, массо а тобанашца тесна витина, шен ма-тов и лела а лелийтина, Дела реза воцучу некъа тӀе и доьзалхо ваьлла иштта дӀаваханехь, оцу дена, оцу каш чохь воллуш, цуьнан тӀаьхьа тӀаккха вон бохур болуш бу цунна. Кхана догӀучу къематдийнахь оцу доьзалхочо а: «ХӀокху сан дас суна дин Ӏамийнехьара, со галваьлла лелла хир вацара, аса къинош летийна хир дацара», — аьлла, тешалла до а тарло. Кхерам бу боккха. Цундела ша шен доьзалхочунна, цуьнга хьажа а хьаьжна, и доьзалхо я хьан накъост хир ву и дуьнен чохь, эхартахь, я хьуна мостагӀа хир волуш ву цунах, цунна хьажа а хьаьжна, ойла а йина, хӀора а шен доьзалхочунна дин Ӏамо дезаш ву иза, уггаре а хьалха шегара масал гойтуш хила везаш ву иза. ДӀабахарх пайда бац, оцу дас шегара масал гойтуш ца хилча. Ирча къамел ма делахьний бахарх пайда бац, оцу дас шен чохь шен хӀусамнене боьхамаш юьйцуш хилча, цуьнан къамелехь меттаза и хилча. ГӀийбат ма де бахарх пайда бац, оцу чохь да охьа а хиъна, оцу берашна, церан хазаршкахь царна гуш хезаш а волуш, массеран сий тӀекхийдаш, нахана и кхаьрдаш, нахана гӀийбаташ деш, нахана буьхтанаш деш лелаш хилча, иштта и хьагуш хила волуш волу оцу дас шен гӀийбат ма де аларх цунах пайда хуьлуш бац. Вайна тахана, вай дӀа олу, вешан, вай доьзалш масал ца гайтар бахьана долуш, цунах хуьлуш асар яц вайна. Масал хьайгара гайта, цундела боху-кх шайгахь кхетам болуш болчу дикачу наха, и доьзал шуьга ладогӀарелла сов шуьга хьовсуш бу шуна баха. Ахь хӀун леладо а хьажий, хьоьгара хьаоьцуш ду цо иза. ЙоӀ а шен нанас хӀун леладо а хьажий, шен ненегара гӀиллакх хьаоьцу. Шен ненегара оьзда и елахь, тешаме и елахь, хьулъелла и елахь, шен сий лардеш и елахь, АллахӀна Ӏибадат дарца и елахь, и йоӀ а, иза а, и шен ненеге хьоьжуш, хьалакхуьу иза, иза дӀахьулъелла, и дӀахьуллур ю хьуна, и ламаз деш елла, и ламаз дан йоллур ю хьуна, и оьзда елла, и оьзда хир ю хьуна, и шен сий лардеш елла, и йоӀ сий лардеш хир ю хьуна. Амма нана охьа а хиъна, тахана нанойша гойтуш хила долуш долу, дукха болчу нанойша гойтуш хила долуш долу масал хӀун ду, охьа а ховший, шайн хьалакхуьуш хила болуш бу, кхана Ӏуьйранна нехан цӀенда баха безаш хила болуш болу шайн йоӀарий, царна вон масал гойтуш, тахана охьа а хевшина, дуккха а наной бу, и шайн хьалакхуьуш болу йоӀаршна вон масал гойтуш. И хӀун масал ду аьлча, сериалашка хьоьжуш бу. Инзаре дукха зударий бу тахана сериалашка хьоьжуш. Къаьсттина турецкий сериалашка хьоьжуш бу уьш. Оцунах тӀаккха кхана Ӏуьйранна и йоӀ а иштта масаллица хьалагайтина, хьалакхиийна хила йолчу оцу йоӀанна кхана Ӏуьйранна ша маре яханчу хенахь, до турецкий кинош чохь санна, эцу чохь санна ша лело еза моьтту цунна тӀаккха. Шен майра чу ша иштта лело еза моьтту цунна. ТӀаккха и эццахь авари хуьлу тӀаккха, кхана Ӏуьйранна вукхара цӀа хьажайо тӀаккха, хьайн цӀахь Ӏе, хьайн ма-тов, хьайн цӀахь лела олий. Бехк хьенан хуьлу тӀаккха? Ненан хуьлу. Юха тӀаккха да тӀера волий, ца волу, дас ца боху тӀаккха: «ХӀей, хӀун масал ду ахь гойтуш дерг хьан йоӀана? Кхана Ӏуьйранна ненан цӀен тӀе яха езаш ма ю хӀара, хьо хӀунда хьоьжуш йогӀу кхин? Хьуна хьан ялсаманица кхаъ баьккхина хьуна, сериалашка хьоьжуш паргӀат яллал? Ялсамане ахь хӀун динера эццахь хьуна? ДӀаяккха иза, дӀаяйа иза», — ца боху майрачо. Юха тӀаккха а боьду, бехк а дега боьду. Кертахь дош лелаш стаг ваций, тӀаккха галдолу, ша дерриге галдолу. Шура Зударий а галйолу цу чуьра, йоӀарий а галболу цу чуьра, кӀентарий а галболу, нагахь санна эс кертахь дош деш верг стаг вацахь. Цундела АллахӀ Дала и стаг, ша стаг, ша къонах валахь, АллахӀ Дала и тӀехӀоттийна ву шен доьзалехь. «الرجال قوامون على النساء». Ша къонахой, боху АллахӀ Дала бахам, къонахой тӀехӀиттина ша шайн доьзалшна, шайн хӀусамнанош къонахой тӀехӀиттина шаьш боху. Цундела ша къонах валахь, шен кертахь дош лелаш хила веза, шен кертахь шен йоӀ, шен зудчо муха кхиош ю хьажа а веза. И ца хьажар бахьана долуш, и да эцна тӀехь сема ца хилар бахьана долуш, уггаре хьалха шегара масал, цул тӀаьхьа шен хӀусамненина, цуьнан дин ца Ӏамадеш, уьш дӀахетта битар бахьана долуш, эцна зударша, эцна наной шайга доцу ийманах цара хьанна лур ду шайгахь доцу ийман? И хьалакхиош хила болуш болу и йоӀарий тахана вайна хеза, 15 шо кхаьчча хӀунех динарг даьллий, 16 шо кхаьчча хӀунех динарг даьллий бохуш, белхаш шуна дийца йиш йоцуш, инзаре дукха хӀума хаьа суна хӀокху дӀахӀоьттучу хьанна. Кхин гена довла а ца йоцуш, вевзачу юккъехь. Инзаре даккхий хӀуманаш ду тахана. ХӀокхура яккхий планшеташ а елла, 19 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча хила йолу йоӀарш планшет дӀа муха лур ю стаг? Шен йоӀе муха йолуьйтур ю стаг? Йолуьйтур ю зудчо кхерош валахь. Шен чохь йолу зудчо кхерош вуй, тӀаккха йолуьйтур ю шуна. Дош делаш вац и кертахь. ВаллахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, и кара телефон эцна хила йолуш волчу дика боху хьайна ма бац. Маре яхийта иза, маре яххалц ларъе и йоӀ. Тахана хӀунех динчохь куьг тоьхний, хӀунех динчохь йист хехний бохуш белхаш ма ду дӀадоьдуш. ХӀай да, хӀай нана, ойла е аса белхаш, цхьа жима меттах вала, самавала, самаяла, боху вай, даимана дӀабохуш, бохуш доллушехь тахана а хӀумаш юкъа воьгуш ду-кх вайн. Мел йоккха юьхьӀаьржо ю иза тӀаккха. Ӏаллоларчо и дина аьлча, Ӏаллоларниг иштта ю аьлча. Бан ма бац, я юьртахой бехк ма бац иза. Эцу де, эцу нений бехк бу-кх. Цара тӀаккха вон цӀе йоккхуьйту. И егге цӀе хӀо махка а дӀаерча, ма яхийтайша хӀо юьрта. Вон цӀе ма яккхийтайша хӀара юьртан ма. ХӀинций тахана, хӀинций тахана некъаш маьрша болчу хенахь а, тахана маьрша ма бай некъ, хьайн кема лаьцна ваха а йиш йолуш. Цхьана хенахь гӀаш ца беш, кхин некъ боцчу хенахь, 41, 42, цхьаьний, цхьана юьртара гӀаш Хьажи-цӀа бахана, тахана а бац, оццул дукха нах Хьажи-цӀа бахана бу, и сайдахь сан хьуна бойзий. Хьажахь ма чӀогӀа хаза цӀе яьккхийтина, 40 Хьажи-цӀа вахана олу вай, 41 меца суна уьш, цхьа зуда йолуш. Цхьаьний цкъа Хьажи-цӀа бахана, гӀаш дӀа а бахана, Хьажи-цӀара хьабаьхкина, мел доккха дозалла ду тахана вайн и юьртан. Цул тӀаьхьа хьакхиъ къонахой, хьакхиъ къонахой, цул тӀаьхьа хьакхиъ къонахой, тӀом баллалц, тӀом баьллачул тӀаьхьа шорта къонахой, тахана шорта къонахой, цхьа нах, цхьа дика агӀор цӀе яккхийта гӀерташ схьабогӀуш бу. Цхьаболу нах, и шайн доьзале дола дан, шайгахь доьналла а ца кхочий, хӀо юьртан вон цӀе йоккхуьйтуш бу. Цундела хӀоранне а даиманна ша чу ара а яхь-юьхь йолуш волчу стага даиманна шен юьртан дика цӀе яккхийта еза-кх. Шен ден-нене дика цӀе яккхийта еза цо. Яхь-юьхь йолуш волчу стага даиманна шен къоме дика цӀе яккхийта еза. Шен къомах вон хӀума даьллачи, шен чуьра и даьллача санна, и эхь хеташ, юьхьӀаьржо тӀеэккха суна аьлла, цуьнан кийра чохь и дацахь, валлахӀи, яц цуьнан кийрахь яхь-юьхь ма яц цуьнан. Шен къоман йишех даьлла хила долуш долу хӀума, и даржош хила волуш волниг, валлахӀи, яхь-юьхь йолуш ма вац иза. Цуьнгахь яхь-юьхь елахьара хьажахь, хӀокху къомах сан цӀийх волчу хӀокхуьнгара, я хӀокхуьнгара хӀара хӀума деликкхара, ма йоккха юьхьӀаьржо ю хӀара, кхечу нахана хьалха тхан яхь-юьхь цунах катухуш, тхан сий тӀе кхевдаш хӀума ма ду хӀара аьлла, и дӀаяккха гӀерташ ца хуьлу вай дукхах берш. И яржо гӀай хӀокху хьажахь, хӀокху хьажахь, эцу WhatsApp чухула яржо вай. И яхь-юьхь яцар ду шуна. Хьайн къомах, къаьсттина зудаберах цхьа хӀума даьллачу хенахь, хьуна эхь хетта, хьуна и дукха новкъа деана, хьан цӀий меттах долуш дацахь, валлахӀи, вац хьо къомах вацакх. Я бусалба а ма вац хьо. Я яхь-юьхь йолуш ма вац хьо. Тахана цхьа хӀума долу, и хӀумаш даржадо. Цхьаьнгара цхьа хӀума долу, и хӀумаш даржадо. СубхьаналлахӀ! Делан элчан весет мича дахьана вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Делан элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана элча дукха везам бахара вай. И цо бохург дахьара вай дика нах хир дара вайх. Элча дукха веза-м алара вай, цунна тӀаьхьа дацахьара дика нах хир дара вай. Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, сакхталла яьллай и стагера, ма хьулве и стаг боху. Оцуьнгара гӀалат даьлчи, АллахӀ Дала юьхьӀаьржа хӀоттийна гучуваьккхина ма вац иза. ТӀаккха мел доккха гӀалат цуьнгара даьллехь, АллахӀ Дала тоба дан некъ белла цунна. Цуьнга валар деана мел доцу тоба дан йиш йолуш ву иза, дохко а вала йиш йолуш ву иза, мичча хенахь дохко а ваьлла, хьоьлла, соьлла доккха ийман долуш хила йиш йолуш ву иза. Дукха масалаш ду вайн эццахь, иштта дӀалелла хила болуш болу нах, АллахӀ Дала шайн хьал хийца а хийцина, тобанаш а дина, цул тӀаьхьа баккхий Ӏелам нах а хилла, баккхий хьехамчаш а хилла, дика нах а хилла, дукха масалаш ду. Хьулве боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала и хьулвина хилча, цо тоба дийр дацара те аьлла, и Дала хьулвина хила волуш волу и стаг, Дала хьулйина хила йолуш волу и зуда ахь гучу ма яккха. И Дала хьулвинарг гучувоккхуш веллачул а боьха хӀума ян ма яц тӀаккха. И ю боьха хӀума. ХӀунда аьлча къинхетаме волчу АллахӀ Дала и Ӏесалла шена йинначехь, АллахӀ Дала хьулвина лаьтташ ву и стаг. Дала хьулвина иза, хьо и гучувоккхуш ву. Ма де ламаз, тӀаккха иштта боьхий а волуш, иштта боьха дог долуш, иштта кийрахь ямарта дог долуш, ма де ламаз, оьшуш дац хьуна. АллахӀана оьшуш дац хьан боьхачу дегера хьан даьлла хила долуш долу ламаз. АллахӀ Дела хӀокху чу хьожуш ву, хьан даг чохь хӀун ду хьожуш ву, хьан дог муха ду хьожуш ву АллахӀ Дела. ЦӀена вуй хьо, цӀена валахь вуй АллахӀ Дала хьоьгара дисина долуш долу Ӏибадат къобалдийр ду хьуна. И дог ду иза. Хьан куц-кеп дац, хьан маж, хьан форма яц, мах бац цуьнан, нагахь санна хӀара дог боьха далахь, эрна ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьулвелашни. Хьулделашни. Делан Элча волчу замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьажахь, оццул еза замангахь цхьа хӀума доьжна хилла-кх, зина доьжна хилла-кх цхьаьнгара. Оцу зудчо шега тӀе а еана, хӀай Делан Элча, зина доьжна шегара, шена таӀзар а дай, шарӀо ма боху, АллахӀ Дала ма боху, шена таӀзар а дай, ша еза, ша бехк еза, хӀуъа дан шена таӀзар а дай, Далла хьалха ша цӀанъяхьарахь аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайоьлла ас, сразу яхьа а яхьа. ТӀаккха таӀзар ца делла цунна. ЦӀа алийтина цунна, шозлагӀа алийтина, кхузлагӀа алийтина цунна. Цул тӀаьхьа бен цунна хьад ца хӀоттийна. Цхьана сахьабаша и дийца а ца дийцина, цунах лаьцна эладитанаш а ца дийцина, оцу зудчунна цхьаммо неӀалт а ца кхайкхийна, цо-м доккха тоба а дина, АллахӀна хьалха цӀена тоба а дина, иза-м тӀаьххьара шен хьад хьа а эцна дӀаяхана. Хьулде боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа вай цхьа а хӀума хьулдеш дац, вай нийса Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весетан бӀаьстенехьа а девлла, Делан Элчан суннатан мостагӀий а хилла, и нехан сакхталлаш яржош, уьш юьйцуш, уьш дӀасаяхьуьйтуш ду-кх вай. Дукхах деш. ТӀаккха хӀун пайда хуьлу цунах? ТӀаккха ваха а ван, тӀера ваха а хиъна, 2 минотехь дина долу ламаз, хӀун пайда хир ю хьуна цунах? Ямартло а йина, нахана зулам а дина, нехан сий тӀе а кхийдина, нахана юкъахь боьхалла яржа а йина, ахь 2 минотехь дина долуш ламаз АллахӀ Дала хьоьгара къобалдийр долуш ма дац. Пайда бац цунах. Я хьажийца вахчий пайда бац хьуна. Дуккха а нехан Ӏибадаташ церан хӀокху къамкъаргал хьаладевр дац аьлла, хӀунда девр дац церан дегнаш боьха долу дела. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн. Цундела иштта-м хьулдан дезаш хила долуш долу вай и даржадара, тахана а и хӀумаш даржош, даржош. Цхьаьнгара цхьа хӀума долу, цунах эладита до, цуьнан тӀе 10 хӀума а туху, и дуьйцуш. Ва субханаллахӀ! Хьайна ца гинарг ма дийца. Хьайн шина бӀаьргана ца гинарг ма дийца. Хьайн шина бӀаьргана гинехь и хьулдехьа, АллахӀ Дала и хьулвина хилча бохушшехьа, тхуна даржо лаьа, тхуна нахана юкъахь боьхалла яржо лаьа бохуш верг суна ца хета и цӀена. Цундела и доьзалла жима болуш дуьйна кхиаме беза, уьш хьалакхиабой, царах дуьнен чохь царна накъостий хир бу, беркат хир ду царна. Амма уьш тесна буьти, тӀаккха царах мостагӀий хир болуш бу. Цундела юха тӀаккха боху ас, сайна дуккха хӀумаш хаьа дела, хӀай бусалба вежарий. Наношка а, дӀаладугӀун болуш болчу наношка а боху вай, да-нана дехьа чу даьлла шаьш шина дӀадижина хуьлу, хӀокхо йоккха планшет а эцна йолу йоӀ дехьа чохь шена луъург деш ю шуна, шена луучуьнга хьожуш ю шуна, дӀадахьийтина суьрташ, схьадахьийтина суьрташ, хьабалабо и нах, дӀабалабо и нах. Цаьргара цхьа хӀума ма даьллинехь, ша берриге вераш бовлий, ва оха и вуьйр ву оха, корта боккхур бу, ца хабар дехьа. И юьхьӀаьржо тӀеялле хьалха само ехьа. И юьхьӀаьржо тӀеяллале, эцу йоӀ цхьа галдаьлларг дале, эцу кӀант цхьа галдаьлларг дале, хьайн доьзале дола деш кхин гӀоле дац. И ца до вай, цуьнга цхьа хӀума даьллинехь, ша верриге топ баьккхина вен гӀерта цхьаъ. И къонахалла ма яц. И после пожара йолу къонахалла я и. Цуьнан цхьа а мах бац. Хьалххе дуьйна хила, хьайн кертахь доьналла долуш къонах хила. Дайшича волу, деваша волу, цхьа а хӀумма доцучу хенахь, цкъа керта ца вогӀуш верг волу. Хьалххе дуьйна, хьайн вешин бераш хӀун деш бу хьажа. Хьайн кертахь хьо воккханиг хеташ вуй хьо, хьо эс керташкахь хьалхара стаг хеташ вуй хьо, само еш хила. Цхьа хӀума галдаьлча ара а валийта, хьуна тӀом бан ца гӀерташ. «المال والبنون زينة الحياة الدنيا». Цундела АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу даьхни, хьуна хьанал делла хила долуш долу даьхни а, хьуна АллахӀ Дала белла хила болуш болу доьзал а, иза дуьненах хьуна хаза деш, хьо дуьнен чохь хьуна хьан самукъадоккхуш, зийнат ю иза, хазалла ю иза боху, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала маца ю иза зийнат, маца ду иза ниӀмат, и доьзал Дала ма бохху оьздаллица, гӀиллакхаца, цӀена уьш хьалакхуьуш балахь. Доьзал кхиар, и доьзал ниӀмат ду иза. Делахь эцу доьзалца АллахӀ Дала хьо зуьйр ву хьуна, эцу доьзалшкахула а хьо галваккха гӀерташ иблис лелар ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдаьккхина вайна Шен Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم». Бакъала шун хӀусамнаношкахь а, шун доьзалшкахь а мостагӀий бу шуна, царах ларлуш хилалаш боху. И доьзал хьан хӀусамнана мостагӀа ю бохург дац иза. Эцу доьзалий, хьайн хӀусамнений ахь дан ма-деза дола ца дахь, цара хьуна инзаре боккха бала хир бу бохург ду иза. Церан дола дан дезаш, церан Ӏуьналла дан дезаш бохург бу иза. И доьзало, уьш дукха безаро, цаьрга хьалха дукха оза безам баро хийла да АллахӀана Ӏеса велира хьуна, хийла нана Ӏеса елира хьуна. Цундела и доьзал зийнат елахь, дуьненан хаза деш, хьан дахар хаза деш хӀума далахь, цуьнгахь доккха фитна а ду, цуьнгахь боккха бала а бу, даимана и да а, нана а сема хила дезаш, и доьзал бахьана долуша, Делан дозанаш дӀа ца тосуша, Делан дозанаш хьалха догӀуш хила безаш бу уьш. Уммат дебар, иза а бусалба дино чӀогӀа лехна ду вайгара. Элчано баха, Ӏалайхиссалату вассалам: «تزوجوا الودود الولود», шаьш дукха а безаш, шайна муьтӀахь хир болуш, шайна доьзалш бийр болуш болу зударий бала белашний, «فإني مكاثر بكم الأنبياء يوم القيامة», кхана долчу къематдийнахь хӀора пайхамарна шен уммат тӀегуллучу хенахь, иштта пайхамарш хьалха шен уммат аьлла, уьш дуккха хиларца ша дозалла дийр ду шуна аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإياك وقول الماديين الذين يقولون إن كثرة الأمة يوجب الفقر», варелахьний а, шайгахь дин доцуш, тӀаккха боьхачу нехан, керста нехан, хӀо дуьнен чохь долуш долу хӀума а бен, къобал ца деш хила болуш болчу нехан дешнаш тӀехь а вазий, со къелур вара али, я доьзал дукха хиларца а сан аьтту хир бацара али, цунах Ӏехалой, доьзалхойшах лахарх юха ма валлахьний. «وكثرة الأمة عز لها», тӀаккха уммат дебар, иза эцу умматина дозалла ду хьуна, цуьнан тӀаккха ницкъ бу хьуна иза. И доьзалхо дуьнен чу волуш, доьзалхочунна валале а хьалха, цуьнан хьакъашех цхьадолу хьакъаш вай дийцича, эцу дас шен доьзалхочунна бен болуш болу дика белхашех, шен хин волуш волу доьзалхочунна уггар чӀогӀа цо цуьнан лаха дезаш хила долуш хьакъашех ду хьуна, кхана Ӏуьйранна шен доьзалхочунна хин йолуш йолу нана, иза нийсаниг харжар. МуьлхаргӀа харжа еза те? Элчано баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даьхни ду олий яьлла, тайпа-тукхам доккха долуш ю олий яьлла, тӀаккха иштта яьлла, вуьшта яьлла, дин ду олий яьлла. Элчано баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццуьнгахь дин ду ала яьлла елахь. Диснарг тергал ма делахьний, ойла а ма елахьний цунна. Цуьнгахь дин ду ала яьлла елахьний иза. ТӀаккха хьуна беркат хир ду хьуна, амма кхидерг харжахь хьуна цунах тӀаккха беркат хир дац хьуна. Оцу кепара цуьнан царна дуьсчарна дӀадаьлла ду. дин долуш волчуьнга яхийта шайн йоӀ. ТӀаккха беркат хир ду шуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ад-дунья матаӀ», хӀара дуьне ша иштта пайда оьцу меттиг ю хӀара, марзо оьцу меттиг ю хӀара. «Ва хайру матаӀиха», хӀокху дуьнен чохь долуш долу диканашах уггар гӀолехь дерг ал-маръату ссалихьа. Иза дика хӀусамнана ю хьуна. Ас-салихьа, дика хӀусамнана ю иза, аллати иза назара илайхьа сарратху, муха ю иза аьлча, хьан Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дикачу хӀусамненан цхьадолу сипаташ хьадалийна хӀокху шен къамелехь. И хӀусамда шега хьаьжчу хенахь, и хӀусамден самукъадоккхуш ерг ю иза боху. Уьш хьан юкъа гулйина, хӀун дина коча оьккхур ю ца хууш, цуьнга хӀун эр ду ца хууш, хӀун тӀехтохур ду ца хууш, мича пӀелг Ӏуттур бу ца хууш, цуьнга цхьаъ дан гӀерта, цхьаъ даккха гӀерта, цуьнга коча эккха гӀерташ оцу дац хьо хуьйцуш ерг. Шен мел дукха проблемаш елахь а, шен хӀусамда аьлла шен гучу ма веллинехь а, ела, ела, екха ела, ай, марша ван хьо делахь аьлла, цуьнан хаза дуьхьал а еана, и хаза тӀеоьцуш ерг ю. Хьан юкъа гулйинарг яц. «Ва иза гӀаба Ӏанхьа», ткъа и хӀусамда шен гӀуллакхе, балхе дӀаваьлча, цӀахь вац иза. «Хьафизатху фи нафсихьа ва малихьа». Цуьнан даьхни лардо цо, цуьнан кертан ков ларъо цо, шен дегӀ лардарций, шен хӀусамдена муьтӀахь йолуш йолу зуда. Иза дика хӀусамнана и ю шуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цхьаберш дӀаволу бу хӀара хьадис дийца. Юха соьга хетта ма хӀоьттийта, иштта хила беза зударий аьлла. ХӀусамда хила веза шен хӀусамнана дика. Цуьнга гӀерташ ши, цуьнан вара Делан неӀалт кхайкхош ши, дӀадала, еша, дӀадала Делан неӀалт хиларг бохуш, ара кхуьйсуш, схьакхуьйсуш. Ва хӀара доьзална, хӀокху доьзална, хӀара больница дика ма дезара аьлча, ахьа йина сакхтийна хӀуманаш схьаягӀа суна бохуш, цхьа шен доьзална, цхьа галдаьлла къамелаш деш ши, цхьа хьовдалуй, цхьа хьекъал доцуш, цхьа ийман доцуш къамелаш деш хила волуш волу. ХӀун яра, и вац оккха Ӏаш муьтӀахь хила бохург. Шен хаза хила ма веззара волуш волу бусалба стаг ву. Цуьнан хила еза муьтӀахь. Шен доьзал долу а деш, шен доьзал хӀун оьшу а хьожуш, дӀо цхьа йолла лелаш хила йолуш йолу хӀуманаш тӀаьхьаваьлла а ца лелаш. Цхьа мечигаш тӀаьхьаваьлла а ца лелаш, хаза шен ваханехь шен рицкъа а доккхуш, хаза шен цӀа а вохуш, шен доьзал, шен йоӀарш бала беза кхача а луш, царна хаза ийман а луш, шен Ӏуналла деш хила везаш ву иза да, нагахь санна ша да валахь. Цхьа бабник санна волавелла а ца лелаш. И телефонаш чухула Ӏадда, Ӏадда. И хьан балхош бу-кх да телефонаш чохь охьа а хевшина, нехан марехь болуш болу зударий хуьлу боху, дукхах дерг, чохь къайлаха чат етташ берш, субханаллахӀ, церан майра вай мичахь, иза уьш кхечахь чат етташ хир бу-кх кхечахь а бевлла. Ахь кхечахь чат ма йиттинехь, ахь динчу кепара бекхам хир ма бу боху хьуна. Хьо цхьанхьа чат етта ма ваханехь, хьан зуда а кхечахь чат етта виртахь. Цул тӀаьхьа уггар хьалха диканиг хӀусамнана харжа еза. Иза ахь дика хӀусамнана харжар, иза ду хьуна, ахьа хьайн доьзалшна беш хила болуш болу дика боху бу иза. ХӀунда аьлча цо ийман чохь болуш, Ӏуьналла деш, долу деш, кхиор бала дела шу. ШолгӀаниг ал-илтизам би суннатин наби саллаллаху Ӏалайхи ва саллам Ӏинда виладати, доьзалхо дуьнен чу валан гергахь, вайн элчано саллаллаху Ӏалайхи ва саллам билгалдаьккхина долу цхьацца суннаташ лардар, царах тасавалар. Уьш хӀун ду хьуна аьлча, уггаре хьалха и дуьнен чу ма-даллина ат-тахьник, цуьнан хурма Ӏовша а Ӏевшина, и кӀаддина, гуттар а и кӀаддина, и туьйнца и цуьнан хӀокху стигала хьакхар, цуьнан доьлаш хьакхар. Тахана чӀогӀа оцу хӀуманна тӀехь ледара ду вай адам. Уьш хӀинца хьалха-м шен чохь хилар, и доьзал гучувалар, хӀинца больницашкахь бу, вайна а хаьа долу хьал, цига хӀун дан деза хьуна аьлча, эцу цхьа чу ца витахь, хӀара хурма ю хьуна, хӀара Ӏовша а Ӏовший, и бага хьакха аьлла, суна хӀун хаьа, и бер хьадеанча, нана ша йоьдучу хенахь, шеца хурма а яхьа, и хурма Ӏовша а Ӏевшина бага хьакха гуттар а дика хир ду. И дӀахадийта ца деза и суннат, хӀунда аьлча доккха беркат цигахь долу дела, цуьнан дуьххьара кийра кхочуш хила болуш волу кхача, и мерза кхача хилийтархьама, и беркате хурма хилийтархьама ду иза. Элчан суннат ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ницкъ кхочу барамехь нагахь санна, и хьакхош меттиг болуш хӀума далахь а, мелла ийман долуш, Ӏилма долуш, Делаца гергарло долуш хила волуш волу стаге и хьакхийтар, иза гуттар а деза суннат ду иза. ТӀаккха и хьакха хила волуш волчо а доӀа дан деза: «Я АллахӀ, беркате доьзалхо ве ахь хӀокхунах», – аьлла. Абу Муса ал-АшӀарис боху: «Вулида ли гӀуламун», шена доьзалхо вира хьуна, тӀаккха ша и доьзалхо а эцна, пайхамар волчу дӀавахара ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамара цуьнан ИбрахӀим аьлла цӀе а тиллира хьуна, иштта и хурма Ӏовша а Ӏевшина, шен туйца царний йина, цуьнан стигала а, цуьнан доьлашка а хьаькхира хьуна, ودعا له بالبركة, юха беркате доьзало хилар доьхуш доӀа дира хьуна цо боху, тӀаккха эца Абу Мусас. Иштта эца юкъадогӀур ду хьуна цуьнан диканиг цӀе тиллар. Цуьнан цхьа алхазарши цӀераш а ца тохкуш, хӀинца цӀе яккха цхьаболчарна новкъа да там бу, хӀун яздина алхазар цхьа цӀераш юкъа вай тхо. Уьш ма яхка. Пайхамарши цӀераш тахка. Деле салам-маршо хуьлийла царна, беркат хир ду шуна. Асхьаби цӀераш тахка, беркат хир ду шуна. Хаза Делаца гергарло долуш, баккъала Делан гергарчу нехан цӀераш тахка, беркат хир ду шуна. И алхазарши, и акхаро цӀераш ма тахка, уьш мегаш яц. Цуьнан тӀаккха цӀе тилла а еза, юха дуьненчу даьллачу оцу доьзалхочунна цуьнан меш дӀаяхар ворхӀалгӀачу дийнахь. ЦӀе а ворхӀалгӀачу дийнахь туьлу, тӀаккха цуьнан меш а ворхӀалгӀачу дийнахь дӀа а йогӀуш, юха цуьнан тӀера схьаяккхийла йолуш йолу мес мел ю а хьаьжна, кӀезиг граммаш, миллиграммаш хила там бу уьш, и цуьнан мах, цуьнан вес оза а озийтина, тахана деши духкуш хила болуш болчаьргахь ду и терзанаш. Мел кӀезиг вес ю узу цара. Эциге дӀа а даьхьна, цигахь цуьнан тӀаккха вес мел ю а хьаьжна, оццу барамехь дети а эцна, и дети сагӀина далар, эцна мах сагӀина балар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бина, лелийна боху бу иза, тӀаккха и дийца вай кхин хан яц, цундела вай и ца дуьйцу. ТӀаккха и меш а цул тӀаьхьа Къуръан юкъа яккха езий, маӀарш Къуръан юкъа ца еза, иза дегӀах хьаелла хӀума ю, лаьттах йолий дӀаяккха еза. Цул тӀаьхьа хьакъикъат дера иза, тӀаккха ворхӀалгӀачу денахь иза ду. И ворхӀалгӀачу денахь цӀе тилла хӀунда аьлла те Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу ма ваьллина тилла мегий те аьлчи, мега иза тилла. Дуьнен чу валлий тилла мегий аьлчи, иштта билгалъяккха мега, мега. ВорхӀалгӀачу денахь хӀунда аьлла аьлчи, Ӏеламчу нах цуьнан жоп делла-кх, царна эцу цхьа ялх-ворхӀ ден чохь шайна юккъехь цхьа барт хилла, цӀе харцарна хан хилийтархьама хьахийнера иза аьлла. Амма церан уьш реза болуш церан цӀе ялахь, тӀаккха дуьххьарлечу дийнахь цуьнан цӀе тиллар хи цхьа новкъа хьовзам болуш хӀума дац, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала массеран доьзалш беркате бойла. Везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръано, суннато ма бохху уьш хьалакхио, царна масалш хьагайта АллахӀ Дала вайна ийманаш лойла. ХӀунда аьлча уьш вайга хьоьжуш бу шуна, вай хилларш хир болуш бу шуна царах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла. Ассаламу Ӏалайкум.